Akule tu eman dangor hobole ase oh. Akule thaka bi bhal ase. Mangso nathaka time te tu etu hi khai. Ki ki prarthana kura time te aro dursa manu khan ahise koile etu khan ekta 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 kati kene khai di. Morom bi lage. Aya, bhal ase oh. Tai khan bishi khai etu bi. Wow. Gahori tu bhat mangi ase toh. Wah, wah, wah. Gahori tu dangor hoi ase toh. Gahori pali rakha tu bishi bhal ase. Etu gahori para hi motob kuri poisa ke bikaise koile toh poisa tu bishi pai. Yate etia log khan ke toh bosti te toh 350 tu di 1 kg te. 350 1 kg te eneka mangi. Etu gahori la dam tu chinda te. Mangso te tu alag hobo. Etu bi bok para kha ghas ekta ase de etu bi. Etu khan tu bok para khai. Eman dangor dangor. Bok tu ekdam etu kha jat bok tu suta bi olai. Manu ke bikai kene bi khai. Eneka ase. Etu bi China laga kuchu ase koi. Etu kuchu ase koi. Etu bithor laga alu nishina pabo. Etu bi eneka ase. Aru etu dawai ase koi. Etu patta tu pet bika time te, nohole etu matha khora time te eneka khai koi. Etu olop khaise koile tu etu tu tita tita thake. Etu patta tu, etu tu dawai ase. Nichu nichu bagan te rakhile, rakhaile bi ekdam bhal hobo etu tu. Eneka ase. Etu dawai ase.